Mis sa soovid? Mina soovin uhkakat mängida. Mina soovin marsipani voolida. Mina soovin Tallinna vanalinnas seigelda. Mina soovin loodust tundma õppida. Mina soovin hästi suure võtmega kõik aida uksed lahti teha. Millal meil need soovid teide lähevad? No praegu. Et joonistame aga langenud tähe ja läheb teide. No aga millal siis veel? Mina arvan, et kõik meie soovid lähevad järgmisel teisipäeval teide. Miks mitte nüüd? Sest alles järgmisel teisipäeval algab meie linnaseiklus. Jaa, seega järgmine teisipäeval tulge ja soovige koos meiega. Ja siis me näeme, millised nendes soovides täide lähevad ja järsku lähevad sinu soovid ka täide.